Tuni Paska pansikni zan in ah sihna panin Topa Jesu thokik zo cih thu in ah lungdamna thu ahi. Tua Topa Jesu in hong thotho kik lo hi zenzen leh tuni ei teng hih tengah om lo ding hi hang. Tuni in ah eite in ah meiphual panin ah Paska khuai meipi de in ah Topa Jesu khuavak Lumen Christi ci-in ah tui siangtho kitheh in a thotho Topa Jesu i sihna le hong thawhkikna khuavak le mi khempeuhte nuntakna hong suahna lim i hi. Tuni Topa Jesu hong thawhtoh kik ni nitak zan in ah eite in ah bang phawk ding hiam cih leh Topa thawhkikna le lungdamna le minthanna tawh a thokik Topa Jesu hong puak nuntakna thak sungah amah in hong lutpih hi cih phawk ni. Tuzan eite in ah vantungmi gen bangin ah lau kei in, Topa thokhin zo hi i cih ding kisam. Tulaitak Mandalay Tatana ah zinlinna hangin kamsiat leisiatna Sagaing pan Mandalay a nawk suksuk in ah tuni bangin ah Sagaing le Mandalay pen nasia takin ah siatna, sihna le manna tampi takte kithuak hi. Tuate a dingin ah tuni Paska pansik ni a om zo diam? Siangtho ni nga ni mah hi del lai diam? Tua ka phawk kha citciat hi. Bangmah hi ta, tuni eite phawk pen lungnopna, lungdamna zan, Topa Jesu khempeuh in Mary Magdalene bangin mawhna sila nuntakna nusia in ah a thotho Topa Jesu nuntakpih in ah tetti pang ding le Kha Siangtho vangliatna tawh suahtakna le nuntakna thak ah a nungta dingin ah tuni in ah sapna ngahte i hi hi. Khat veivei ei Topate sisate in ah thute lakah kihel in ah maitai nading om sa lo hangin ah tawmkhat maitai deuh leng kilawmna khat le lungdamna Lai Siangtho tawh kituak mahmah ding hi. Pawlpi ngawh bia in tak ciangin pen, bang thu bang la piang hi tam maw cih teng lawmten ngaihsunsak kha hi hang. Tua thu tuni in ah Paska khuai mei tawh biakpiakna i patna, nuntakna khuavak thak ah i nuntakna thu tuni in ah hoihtakin ah ngaihsun pha ni. Tua man eite in ah keimah leitung mite adingin ah khuavak ka hi hi. Ka nung hong zui mite khuamial sungah pai loin nuntakna khuavak a nei ding hi, ci-in ah Topa in eite kician takin ah a kammal tawh hong hehnem lai hi. Topa in eite hong sam hi. Khuavak sungah ka om hi, ci napi in ah sanggam u le naute, i kim i pam ah i lawm i gualte tawh, a sitai pian kei mawk leh khuamial sungah a om lai veve i hi kha ding. Khatvei ki-en gegan kiho lo cih pian khawng pen sitai lo hi. Tua manin ah i sanggam, i it mite tungah khuavak ah i omna i lahzawh ding kisam hi, cih tuni-in ah tua pen Kha Siangtho tawh nuntakna, Misiangtho Paul in ah hong cihsak hi. Tua leite in ah Topa Jesu in ah hong thawh tohkikna tawh Topa Jesu sungah Pasian adingin ah a nungta khin zo in ah a kingaihsunsa in om un ci-in ah Misiangtho Paul in ah hanthotna hong pia hi. Tua leh tuni i ngaihsut dingah hih Sagai Bahu Piu Nga Lian hangin ah a dia dingin Sagai le Mandalay ah i sanggam u le naute inn nei nawn lo, lo nei nawn lo, pumpi natna tuamtuam a nei, a lungleng a khuangai, hia khat bangin naupangno khat in ah a nu le a pate, a sanggamte teng a inn sung uah kicipna tawh si khin hi in ah a nu le a pa i hong pai ding ngak lai kinken zen ci. Bang hun ciang tung ding, an ne nuam lo, tui dawn nuam lo, tuate kuan hehnem zo ding. Tua hih thupiangte tuni in ah Good Friday ni-a thupiangte, Easter Vigil ni-a thupiangte, eite in ah hih pen Pasian thu lo ngal tawh i kihehnep zawh ding thu dang om lo hi. Tua manin ah Khristu Topa sungah upna ka nei hi i cih ciangin ah eite in zong Topa Jesu mah tawh ka thanemna, ka mawhna sung pan ka thoto kik zo hi cih teci a pang dingte hi hang cih tuni in ah theisiam ni. Tua in ah eite khempeuh tuni in ah Lai Siangtho sungah a ki-at mah bangin ah Topa Jesu nungzuipite kiang kilah ciangin ah umpak zo lo uh hi. A gensa hi hangin ah a nuntakna sungah piang zo lo hi. A Topa Jesu na sihna pan a thokik hi cih mu a a um numeite pen lai thei lo. Inn sungah an huan, vuhum tengte peuh, bangmah pilna siamna nei lote hi napi in Topa Jesu thawhkikna tawh kisai thupiangte pen na tel theihna na um khia lo peuhmah ahih manin ah nungzuipite mai-in ah Topa Jesu i tetti a pangte hong suak uh hi. Tua manin hih numeite pen lau thei hi i cih hangin ah a hangsan vanglak uh teh kuamah ta kham lo hi lo, lau nawn lo. Khuamial la lau lo, galkapte la lau lo. Tua zong parami hoih mahmah khat hi cih na thei ni. Tua na Topa Jesu nungzuipite tungah na hoih semin ah a kisepsaknate ah tuni eite in zong hihte maban koici zop ding. Dena i cih naupang loin ka nu ka pate hong tung nai lo, ken an ne nai lo ding, amaute tawh ne khawm ding ci zen. Cik ciang hong tung ding hi nawn lo. Tua ngakna pen hi leh cikte tangtung ding. Tua ahih manin tuni Topa Jesu hong thawhkikna eima nuntakna mahmah kithak suahsak ni. Topa i upna letsong thuphate mite tungah lakkhia zo ni. Topa Jesu le eite in ah hong itna pen mi tampite tak tungah i lahkhiat zawh tak ciang bekin upna laigil tawh a nungtate, nuntak tawntungna Topa tawh a mangkhawmte, vantung gam malepte i suak pan ding hi. Tua ahih manin tuni in ah eite in ah vigil, i lawm dangte hong khat pen Good Friday ni man om lai ding hi. Paska tawh a nungta zo nai lo om ding hi. Tuate khempeuh tuni in ah phawk ni in ah, a thoto Topa Jesu tawh eite zong nisim naisim i nuntakna ah zetna khempeuhte paltan zo in, a thanemte tungah zong huhna a pia zo dingin ah tuni Paska pawipi i bawlna ah Kha Siangtho tawh nuntakna ngen khawm ni. Tuna biakpiaknate zom to kik ni.